Nyob zoo na, nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav los qhia txog peb txoj kev uas peb teeb YouTube na yom. Yog tias peb xav teeb YouTube es coj los tso video phwj peb nrhiav nyiaj, peb has lais daib los yog tias peb ua kev lag luam nyob rau hauv YouTube no no ces nej yuav tsum teeb nej tus YouTube ntawd na. Nej yuav tsum tau mus yws yas Gmail los yog email dua tshiab na, nej tsis txhob siv nej tus YouTube ko dua hais tias nej yws yas tag ces tsum rau qhov tias nej lub YouTube ko na yom, nej download los ntev ntev lawm lossis nej tus Gmail ko nej tau teeb los ntev ntev lawm, yog li ntawd ces nej siv tus ko ces nws yuav pom qhov tias nej tau qhaub huaj los yog tias nej tau teeb nej tus YouTube ko los tau ntau ntau xyoo lawm. Yog li ntawd nej xav kom nej tus YouTube nws nyuam qhuav pawj tshiab, yuav tsum yog pom lub sij hawm vas ntias pis uas nej pawj tshiab tiag tiag no ces nej mus saib nyob rau ntawm ib tug a cas na yom, nws xom pes phas xas thais na. Nej mus saib nws xom xes xas paj YouTube no yom, ces nej mus saib ntawm nws daim video los lawm. Ho yog tias nej leej twg ho xav saib es kom kuv qhia ua lus Hmoob no los kuj sau ntawv tuaj rau kuv lawm na. Ces ntawm no daim clip video no no ces yog kuv ua los qhia tias thaum nej twb teeb tau nej tus YouTube tag lawm yom, nej mus upload nej cov video rau hauv YouTube, hauv nej tus npas xis YouTube tag lawm. Tab sis nej daim video uas nws daim naj pov uas nws tawm nyob rau hauv nej tus YouTube thaum uas nej twb upload mus tag na yom, daim video ntawd nws tawm daim phaj naj pov ntawd nws tsis zoo nkauj los yog nej tsis toob kas kom nws pom daim ntawd, es nej xav muab ib daim duab uas zoo zoo coj los tso rau lossis nej xav kom nws tau cov phaj uas nws yog lwm daim phaj uas txawv zog ntawd na yom. Yog li ntawd kuv qhia vib thi nej pauv daim phaj naj pov ntawd nej daim video ntawd thiab kuv yuav qhia vib thi nej kuaj hais tias nej yuav tau 4000 xuab moos no na, es nej yuav mus saib rau qhov twg, rau qhov tias tam sim no na yom, nws muaj npas has ib txhia phooj ywg nej cov YouTube los kuj nyoj kas du view kas du ntawd nws lub loo, ua rau hais tias yus tsis nkag siab tias ua cas nws lub loo li yom. Koj mus saib rau tom nyoj kas du nyob rau tom tus YouTube es hauv lub app los yog hauv lub kheej YouTube no na, nws ntau ntau, tab sis koj mus saib rau tom koj tus npas xis los yog tom Google no yom, es tom koj tus YouTube Studio ntawd nws ho tsawg tsawg no na. Ces hnub no kuv yuav los qhia nej hais tias nej yuav saib rau qhov twg es thiaj yog qhov uas YouTube lawv yuav kuaj rau nej tiag tiag no na. Yog li ntawd ces ua ntej no ces peb mus saib ua ntej tshaj plaws no ces peb mus saib ntawm qhov peb mus pauv, peb pauv peb daim phaj uas video ntawd na yom, thaum peb upload, piv li tias kuv tshooj YouTube no na. Kuv tshooj YouTube no yom. Ok, kuv upload tau los, kuv upload tau los pom zoo li no na. Kuv upload tau los pom zoo li no. Daim phaj nws pom kuv noj qhob noom li no yom, ces kuv xav muab nws pauv na. Thiab ntawm no cam nuas qhaab uas peb saib ntawm no yog 19 qhaab xwb, tab sis kuv yuav coj nej mus kho rau tod na. Ok, peb los rau tom no na, yog nej xav kho yam thawj thawj nej mus load lub app no na. Lub app TY Studio no, mais qhov tias YouTube Studio no na yom. Nej mus load lub app no los, thaum nej load lub app no nej load rau tom Play Store los na. Nej mus qhaub rau tom Play Store ces nej load los yom, nej mus qhaub rau qhov no na. Ces nej sau hais tias YT yom, tsis yog TY, YouTube Studio, Studio yom. Ok, ces nws tawm li no los ces nej mus tiv taab xwb na. Tam sim no kuv twb tiv taab tau los lawm ces qhaub mus rau hauv kiag na. Qhaub mus rau hauv YouTube Studio no no ces thaum nej los txog hauv no na yom, nej saib cam nuas qhaab uas nej saib ntawm no na. ເວລາໃນການຮັບຊົມ no yom. Nej, ntawm no yog 6900 tawm xwb na, tab sis qhov no yog 28 hnub dhau los yom. Ces saib tag nrho yog tas loj a nyub no na. Qhov mus rau qhov xub thaib no ces yog 17 600 tawm lawm na. Kuv tau 17 600 tawm nab thi uas cov neeg los saib kuv cov video na yom. Ho cov mus kam du qhov no yog 2500 tawm xwb, tab sis qhov 2500 tawm no no ces nws yog 28 hnub dhau los xwb. Ces los saib ntawm no na, tas loj a nyub kam du no na, 9200 tawm lawm. Yog li ntawd ces peb los mus saib rau ntawm kuv daim video no. Kuv xav pauv na, tam sim no kuv xav pauv daim phaj no kom nws txhob yog li no yom. Kuv tes mus rau ntawm tus npiv na yom, nws zoo nkaus li yog tus xom sau ntawv no na. Ces nej mus rau ntawm qhov tias keb qhais phaj qhab naj nyob na yom. Ok, ces nws muaj cov, nws tawm los li no ne, nej xav xaiv daim twg los laib na. Xaiv daim twg los laib, piv li tias yog kuv xaiv daim no ces kuv ua daim no, tab sis yog kuv muaj dua lwm daim duab na yom, ces kuv mus rau ntawm tus me npuaj tos daim duab no na. Ces kuv mus xaiv na, kuv mus xaiv cov duab no kuv xaiv daim twg los laib. Piv li tias yog kuv xaiv daim no yog, ces kuv ua li no ces kuv mus lwaj rau saum no xwb. Kuv mus lwaj rau saum no xwb tab sis daim no nws tsis qhaub rau kuv daim phaj lawm, kuv daim video lawm na yom, ces kuv mus xaiv daim no. Kuv xaiv daim no, ces ok, qhov no npas thwm tau lawm na. Ok, mus npas thwm li no xwb ces tau lawm. Tam sim no ces npas thwm li no xwb ces yeej tau lawm na. Yog li ntawd qhov no yog qhov kuv qhia nej npas thwm yom, ces nej npas thwm no tag mas tsis yog tias npas thwm nws yuav pom kiag na, tej zaum nej npas thwm no tag tab sis yuav yog ib chim tej mas koj thiaj li pom koj daim duab, koj daim video tom nws pauv phaj li qhov koj kho tshiab no na. Ho yog li ntawd los no kuv coj nej mus saib nyob rau hauv, nej yuav saib li cas es thiaj li pom hais tias nej qhov nej xaab lais daib ntawd na yom, es lawv thiaj li yog qhia tiag tiag rau nej na. Nws thiaj li yog nyoj kam du tiag tiag rau ntawm nej yom. Nej mus sau www peb tug no na yom, ces dot YouTube Studio no na, ces nws tawm los na. Nej tes qhauv mus, ces thaum mus txog qhov no nej txhob mus rau hauv lub khaj no na, nej mus rau ntawm tus website ntawm no, ntawm tus tias YouTube Studio no na yom. Nej mus rau ntawm no. YouTube Studio no ces nej, ok, ntawm no nej mus saib yom. Peb qhaub los txog ntawm no peb kuj xav tias ua cas nws pom zoo li no xwb, tab sis lub YouTube Studio no no ces lawv pauv tshiab na, lawv nyuam qhuav pauv kho dua tshiab. Nej xav saib hais tias Thov txim yom, nws phim phaj me ntsis qhov twg li os. Nej xav saib hais tias nej tshuav npaum cas nej thiaj li tau nyiaj ces nej los saib rau ntawm tus xab kum dollar no na, tus S no na. Tus thib ob yuav kag hauv no na, nej los taum rau ntawm tus no saib. Ok, tam sim no kuv cov neeg tiv tam kuv yog 384 leej xwb na. Tshuav ntau heev li na. Qhov xiav xiav no ces yog qhov 384 leej, thaum twg yog puv sab voos mus no lawm ces kuv thiaj li mam tau nyiaj na. Ves las kam hab xoom na yom, yog 4000 xuab moos, tab sis ntawm no lawv ua tias yog 271 xuab moos rau kuv xwb. Tab sis qhov no nws tsis yog qhov tseeb tiag tiag na, qhov no kuv tsuas yog qhia nej saib hais tias qhov nej yuav saib ntawm nej kom kam xaab lais daib yom. Nej ib txhia nej tsis tau tes rau hauv tus lub xom ntsuab ntsuab ntawm no na. Qhov no nej yuav tsum tes rau na. Qhov no nej tes rau mas lawv thiaj li, thaum twg yog nej puv kam no los yog puv nqeeb qhais li lawv kam no rau nej yom, nej tau neeg tiv tam yog 1000 leej thiab nej muaj yog 4000 xuab moos neeg hab xoom nej cov video na, ces lawv thiaj li txeeb hauv Gmail tuaj rau nej na. Qhov no kuv tes lawm ces lawv hais tias เราจะส่งอีเมลให้ท่าน เมื่อคุณมีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรม na yom. Ces mais qhuam tias kuv yin yas no rau lawv ces thaum twg yog kuv tau nyoj des tau nqe qhais li lawv toob kas na ces lawv yuav xa tuaj rau kuv na. Ho ntawm qhov nej yuav mus saib uas tseeb tseeb tiag tiag hais tias nej tau nyoj kas dus npaum li cas thiab nej ho tau cam no xuab moos npaum li cas tiag tiag lawm na, ces peb mus saib rau ntawm no na, ntawm analysis ntawm no na, ntawm qhov uas ua peb tug ntsug no sab saud, ntawm hoob ua peb tug ntsug xa thi tim no na yom, tsis yog ntawm qhov ua peb tug kab, peb txoj kab tav no na. Nej saib ntawm qhov ua lub koj dub dub no peb txoj kab dawb dawb no ntsug, nej tes mus rau ntawm no. Ok, qhov mus vib khob yom. No na, peb cov qhov mus uas tseeb tseeb tiag tiag. Nej los txog qhov no txhob poob siab na, cov mus kam dus yog 2000 xwb, pub kab tib peb saib twb 9000 na yom. Tab sis nej los mus saib rau ntawm no na, qhov no yog 28 hnub dhau los xwb. Nej yuav tsum mus pauv qhov 28 no mus ua yog tas loj a nyuv no yom. Tas loj a nyuv no twb yog puag thaum peb lawm ua tuaj mus na. Phuj tiv tam yom, phuj tiv tam kuv tau 384 leej. Cam nus kam dus kuv tau 9300 qhaab na. Cam nus kam dus thaj muas yom kuv tau 9300 qhaab. Tab sis ves las nais kam lab tshum kuv tau 294 xuab moos thiab 5 nas this na. Yog li ntawd, xa thi tim ntawm qhov kuv tus YouTube ces yog npaum li no na, 9283 qhaab yom. Ces qhov no ces yog ntawm kuv cov video tiag tiag na. Kuv cov video yog cov no na yom, muaj ntau ntau tab sis kom ntawm qhov du phab tawm no ces pom ntau ntau los yom. Yog li ntawd hnub no kuv tsuas yog los qhia li no xwb es peb mam li sib ntsib dua na. Yog tias nej leej twg muaj qhov twg tsis nkag siab los kuj sau ntawv tuaj rau kuv na, kuv mam los ua ib daim clip qhia nej support yom. Ua tsaug na.